Oui, bah c'est bon, je sais, oh! Respawn time, mes couilles! Mister Geek, un peu de tenue, s'il te plaît. Je suis en live. Pardon, je me... Aïe! Je me... Espèce de fils de pute! Merci, monsieur. Vas-y, répare-moi, répare-moi. Non, mais répare-moi plus vite, pédé! Ah, bah d'accord. Ok, ça c'est fait. Si tu le dis, mon pauvre Mister Geek, malheureusement, je ne peux rien faire pour toi de ce côté-là. Tu es fou et tu le resteras, je crois. J'espère bien. Sinon, oui. Je me ferais chier. Mon dieu, il espère rester fou, quelle horreur. Ah, mais oui, attends, mais c'est chiant d'être normal, d'être comme toi. What the? Tu m'as traité de normal, j'ai pas rêvé. Ouais, désolé. J'aurais pas dû, je suis allé trop loin. Je vais te niquer la gueule! Je crois que c'est Robocraft qui ne m'aime pas. Pourquoi Robocraft t'aime pas? J'en sais absolument rien, parce que je suis à moitié noir, je sais pas. Le mec, il faisait l'excuse pour tout ça. Oh putain, l'excuse de merde! Ah, mais ah, celle-là, je crois qu'on me l'avait jamais faite encore, celle-là. Mais tu dois pas souvent côtoyer des moitiés noirs, quand même? J'ai des amis qui sont noirs, quand même. Si, si, je te jure. Oui, je te jure, déjà chez toi, pour commencer. Pour les autres, laisse-moi chercher, je te réponds dans un siècle. De chez moi. Fucking bitch! Que dalle, tu ne t'enfuiras pas. Pédé! Bon, cela dit, je vais mourir, mais ça, c'est autre chose. Mais ma parole ne compte pas. Bah non, comme tu le dis, tu es moitié black. Je suis un salaud. Je te comprends, je suis qu'à moitié blanc, donc j'ai le droit qu'à la moitié de ton attention, c'est normal. Bah oui, voilà, c'est ça. De Dieu, mais tu me sors des trucs racistes des fois, ça fait aucun sens. Essaye de m'imaginer. Et sache que tes sentiments sont réciproques. Essaye de m'imaginer, ok? Tu m'imagines bien, là? De quoi je meurs, ce soir. Non, mais est-ce que tu m'imagines bien? Oui. Ok, je te pisse dessus. Non, attends, j'ai un coup de malaise, là, d'un seul coup. Bon, bah, mes amis, voilà. Vous avez vu Willy Gmod dans toute sa connerie. Tant pis. Écoutez, c'est Willy Fail, hein, dans toute sa splendeur. J'étais prêt à dire, tu dis Willy Boulet, je t'éclate la tête à coup de marteau. Ah mais trop tard, trop tard. Chérie, amène-moi le marteau, s'il te plaît. Ah mais c'est vrai, tu n'as pas de chérie. Oh ta gueule. Tu trouves qu'il y a de l'amour entre nous? Quoi? Tu trouves qu'il y a de l'amour entre nous? Qui c'est qui dit ça? Non, c'est une question. Non. Y a pas de question comme ça. Qui c'est qui s'amuse à dire des conneries pareilles? Je sais pas, j'ai envie de vomir, je sais pas d'où est-ce que ça me vient. Oh, biatch. Oui. Mais non, pas toi. Eh, tiens le coup encore un peu. Oh, voilà comment se passent les scènes de sexe. Oh, mais t'es dégueulasse, merde. Allez, tiens encore un peu. Oh. Toi, tu n'as pas besoin d'être soigné, toi, connard. Alors, j'espère que t'es au courant que je t'écoute pas. Oh, le mec, comment il me snob. Le mec, il me snob, et d'une puissance. Willy? Willy, oui, ta gueule. Ok. En gros, c'est ça, quoi. Le mec, il a aucun respect pour ma gueule. Ça fait aucun sens. Madame la bitches, bonjour. Laissez-moi vous montrer la parole de Raptor Jesus. Oh, fucking biatch. Tu as une chance de cocu, mon salaud. Vérifie bien ce que fait ta femme. Alors, je me mets là. Et lui, je le nique. Vous le voyez, là? Vous le voyez? Vous le voyez? Vous le voyez plus? Lui là, vous le voyez? Vous le voyez? Vous le voyez? Vous le voyez? Bah, vous le voyez encore, mais ça c'est autre chose. Pouah, le mec! Il m'a dé. Oh, mais c'est l'avion! Comment tu vas prendre tellement cher dans ta gueule, toi? T'as même pas idée de ce que je vais te mettre. Allons voir. Après m'être fait ta mère, je vais me faire ta sœur. Après m'être fait ta sœur, je me referai ta mère. Après, je me ferai ton père. Et si jamais ça suffit... Et si jamais ça suffit pas, je t'enfoncerai une bonne grosse poignée de gravier dans le cul. Autre chose? Non, le Willy ne rage pas. Tu
Tu t'attaques à ma base, je m'attaque à ta sœur, connard. Oh. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas de respect. Toi, tu es magnifiquement déglingué, toi. Je pense que je vais te finir si jamais j'y arrive. Ah! Non, toi, tu dégages. Bah, qu'est-ce que... Wouh! J'ai fait un triple backflip arrière, je pense qu'il s'est passé, là. Oh, mais qui c'est qui m'écrit? Oh, Pietro Lolo! Pietro? Yes. Oh, ah, mes oreilles! Oui, ça va, oui, tu viens de me démonter les oreilles, mais ça va, tout va bien, c'est la fête, tranquille. Mais j'ai rien à foutre de te défoncer les oreilles, moi. Voilà, c'est ça, en plus je suis en live, enculé, aucun respect pour moi, quoi, ça fait aucun sens. Tout le monde. Déjà que tu me trompes en essayant de faire une battle arena alors que moi je suis déjà prêt. Ouais, mais écoute, je te trompe déjà avec qui je veux, on avait un accord commun quand on s'est mariés, toi et moi. Hein. Oui, c'est vrai. Alors ah, j'étais même pas invité, quoi. Ben non, attends, t'aurais joué le trou de fête, tout ça. Oui, voilà, et puis bon, toi. T'aurais voulu participer. T'aurais voulu participer, faire un mariage à trois et tout, voilà, c'est pas très cool. Mais... Et puis c'est pas très. Ah ouais, bah faire tourner un peu, quoi. Ah bah ça, on a fait tourner, mais. Pas le mariage. C'est dégueulasse. Alors, madame la copine de Pietro. Fait tourner les frosties, quoi. Madame la copine de Pietro, si jamais vous écoutez ça, je suis vraiment navré que vous la preniez comme ça. Pietro et moi sommes mariés depuis 10 ans. C'est ça. Ah ouais, mais t'inquiète pas, ils vont pas jouer en équipe longtemps parce que moi, à moi tout seul, je vais démonter toute l'équipe avec Messi Ragun, tu vas voir. Ouais, le mec n'est pas du tout prétentieux, quoi. Pas du tout, loin de là. Non. Non, tu ne mourras pas, je suis immortel comparé à toi. Je suis un dieu, dégage, PD. Chut. Quoi, il est homosexuel, c'est pas de ma faute. Tant de haine, faut arrêter. C'est pas de la haine, c'est de la rage. Bonjour l'avion. Tu es extrêmement mort. Tu nous regardes plus comme avant, Willy. T'as changé. Parce que maintenant, il nous regarde. Oh, le connard. Je te rappelle que c'est moi qui t'ai envoyé la demande en platoon. En douille. C'est moi le leader, espèce de con. Oh. Je t'ai rejeté, moi. Accepte platoon. Join platoon. You're my bitch. Quel enfoiré. Fucking bastard. T'es un salaud. You're my object. C'est ça. Voilà. Voilà, je suis une catin, tout le monde le sait, tout le monde en live. Il va s'en manger une, celui-là. Putain. Hop, ça c'est fait, dès que je spawn, je kill, parce que fuck. Et après tout, c'est ça qu'on appelle un spawn kill. Oh, jeu de mots de merde. Tu remarqueras que personne n'a réagi. Ouais, normal, vous êtes que deux. Bah, ça fait quand même beaucoup de personnes. Mmh. Ouais. Oui, techniquement, ça fait 100% de l'audience, sachant que chacun de vous représente 50%, hein. Par contre, on reprend... D'accord. On t'en veut pas, Pietro, c'est la vie. Non, mais c'est parce qu'il essaie de se mettre à ton niveau, Willy, il faut le comprendre. Ta gueule, toi. J'ai eu du mal à dire quelqu'un t'aimait, en fait. Ah, putain. Je suis en train de mourir à cause de ta gueule, voilà, c'est ta faute. J'essaie de capturer une tour, merde, faire savoir ce que tu veux, un peu. Pas de ma faute si c'est un petit pédé, quoi. Excuse-moi, une petite catin. Attends, pour moi, je suis désolé, Pietro. Tu vois, je t'arrive à t'y faire. Ou pas. Ouais, mais il remplace par catin, donc c'est pas vraiment... Ouais, mais c'est beaucoup plus ouvert comme monde. T'es un être immonde. Oh, putain. Ce qui m'énerve, en fait, c'est que quand on perd, généralement, c'est de ta faute. Cette espèce de fumier, quoi. Pourquoi c'est de ma faute? Mais oui, bien sûr, c'est toujours ma faute, de toute façon. Oh, lol. Sans deck. La dernière fois qu'on a voulu se battre l'un contre l'autre, j'ai défoncé ta maison. Et je t'ai fait rager sur un épisode qui est encore en ligne pendant près d'une heure. C'est injuste de me rappeler ça, c'est injuste. Je te rappelle que récemment... Faut pas commencer à faire des conneries avec moi, tu sais. Je te rappelle que récemment, j'ai fait péter ta maison à la TNT. Et j'ai aussi explosé la mienne pour pas quand que tu me chasses. Quand j'étais offline. Et tu m'excuses, je m'en fous. Technique de lâche. Aussi petite que des noisettes, tu sais. Quoi? T'as des couilles aussi petites que des noisettes. Alors que tu vois, moi, je t'ai tué en live.
vois, t'étais là. Tranquillement. Je te jure qu'on kiosse bien. J'ai défoncé ta maison. Je te jure qu'on kiosse bien avec Yermé Wilienko, mais. Ah là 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 là, tu vas tellement t'en manger plein la gueule, je te promets. Non. Ah si. Non, non. Comme d'habitude, tu parles beaucoup, mais. Au final, c'est moi qui t'enfile. L'illogisme d'un homme. Putain, mais merde, quoi. Oui, d'un homme. Non, là, c'est alors que toi, tu es... priorité. Voilà. Ah, oh, putain. Tu vois, castré. Putain, l'enfoiré. Oui. C'est ça. Ah, putain. Oh, y a plus je suis en train de niquer une tour comme papa dans maman, tu sais. Non. Ça fait des éclats dans partout. Oh, t'es dégueulasse. C'est un être immonde. Quoi? Tout ça, c'est que papa, il découpe maman. Quoi? Mais j'imagine tellement Mister Geek, en fait, suivre la conversation juste en auditif, tu vois. Mais à mon avis, c'est ce qu'il fait. Putain, qu'est-ce qu'il est con. Je vais vous démonter. Mais t'inquiète pas, je me le dis très souvent, ça. Ta gueule, merde. Je sais pas comment tu fais pour supporter Frost, en fait. Arrête de lui donner raison, putain. Écoute, je me demande encore.